What you call a high call living? Puerto Rican little miss, bitch just did it. Nine long, four, 5 minutes. Whoa, we up too high in the bitch. Want to make a movie independent. Need new trucks independent. I need you to listen to the bitch. Whoa, I'm first to tell a nerdy bitch. All right, so let's get it, man. We are on chapter 3 of Demon Slayer. I didn't want to have to do it, but I mean, it's taking me forever to get these matches up because of copyright claims, mainly the music. So I just cut the music off. And I hate doing that because, like I said, man, I like the CyberConnect experience. I like the music in Demon Slayer, and it kind of just takes away from the game for me personally. But if I want to do the walkthrough, I gotta do it. You feel me? So let's go ahead and get into chapter 3 and see what we're looking like. So, 終わってすぐに向かわせることになるけど、鬼が出ているらしいからね。行ってもらいたいんだ。それに、私の胸の中で感じたかすかな揺らめき。調べてほしいんだよ。それが何なのか。頼んだよ。カズミさん、それに他の家族をさらわれた人も。なんとか立ち直ってくれるといいんだけど。結局禰豆子を人間に戻す方法は分からなかったな。あ、次は東京府浅草。鬼が潜んでいるとの噂あり。え、もう次行くのか。行くのよ。ちょっと待って。またない。ここが浅草。すごい。I love it. I love the environment. こんなに明るいなんて、山とは大違いだ。みんないつ眠っているんだ。お？ My man doesn't know what a car is. たく。ほう。I love it because I know what part this is, man. I know what demon is about to pop up. I can't even lie. If you've been around the channel for a while, I push like the shoujo agenda, right? I say, look, every battle shonen that comes out isn't great, no matter what you think. Oh. Demon Slayer does not fall into that category, in my opinion. I think Demon Slayer will end up being a classic.Simply because it'll be one of those starter animes, in my opinion. It'll be one of those anime where somebody that has no background of watching anime can dive into it and they'll enjoy it. I think Demon Slayer would be like that. If we're talking recent anime, I think Demon Slayer would be like that. Attack on Titan for sure. Attack on Titan is going to be incredible. And I think that anime will age really well.So let's go ahead and meet up with. I believe we run into Nezuko. Michael Jackson. Let's see. Oh, Tokaite. Tokaite. Memai ga suru. Achi iko, Nezuko.はあ、こんなところ初めて来た。人が多すぎる。この匂い、
どうして突然こんなところで。あの時家に残っていた匂い、鬼物人無惨。お父さん、ドーリー？こいつ人間のふりをして暮らしているんだ。私に何か用ですか？ずいぶん慌てていらっしゃるようですが。あら、どうしたの？人間だ。女の子と女の人は人間の匂いだ。知らないのか、わからないのか、こいつが鬼だって。人を食うって。お知り合い？いいや、困ったことに少しも知らない子ですね。人違いではないでしょうか。まあそうなの。あなた、どうしました？やめろ！奥さん、こちらよりも自分のこと。大丈夫、きっとなんとかなる。奥さんの傷は致命傷じゃない。この人は誰も殺していない。くそ、この人を放ってはいけない。鬼物人無惨、俺はお前を逃がさない。どこへ行こうと。どうしたのかしら、あの子。ねえ月彦さん、地獄の果てまで追いかけて必ずお前の首に刃を振る。絶対にお前を許さない。あの耳飾り。貴様ら何をしている。酔っ払いか少年、この男から離れろ。ダメだ、拘束具を持ってきてください。頼みます。いいから離れろ。やめてください、俺以外はこの人を抑えられない。どけ。やめてくれ、この人に誰も殺させたくないんだ。邪魔をしないでくれ、お願いだから。ワクチ、四角無限の子。あ、なんだこの香りは。なんだこの文様は。どうなってる、周りが全く見えん。何かの攻撃か。だとしたらまずい。これは。あなたは鬼となった者にも人という言葉を使ってくださるのですね。そして助けようとしているならば、私もあなたを手助けしましょう。なぜですか、あなたは。あなたの匂いは。そう、私は鬼ですが、医者でもあり、あの男、鬼物児を抹殺したいと思っている。あなたは一体。これ以上の話は後にしましょう。まずはその方たちを早急に手当てしなければ。私の診療所にご案内します。一緒に来ていただけますか。診療所。いや、でも、あの、実はよそで妹を待たせているんです。わかりました。では私は治療が必要なお二方を先に診療所へ運びます。ゆしろ、あなたはこちらの方のご案内を。俺がですか。
俺はあなたと離れたくない。ユシロ、いいですね。わかりました。それではまた後ほどお会いしましょう。ネズコ、ネズコ。ん？ごめんな、ネズコ。置き去りにして。ん？ああ、ユシロウさんは大丈夫だ。これから道案内をしてくれる。これから行く先には目くらましの術がかけてある。俺と一緒でなければお前は絶対にたどり着けない。目くらまし？それより鬼じゃないか、その女は。しかも仕込めだ。仕込め、仕込め？見にくいってことか。誰が？禰豆子！仕込めのはずないだろう！よく見てみろ、この顔立ちを！町でも評判の美人だったぞ、禰豆子は！行くぞ。いや、行くけれども、仕込めは違うだろう、絶対！おい。お。Oh man, my boy is a hater. All good, man, all good. Like I said, you know me, we loot. Yes. Before we handle business. Have to get our loot on, man.遅いぞ。これって何が起こっているんですか？さっきも言っただろ。俺の目くらましの術だ。建物や人の気配や匂いを隠すことができる。珠代様の診療所も俺の術で隠している。だから俺についてこないと見つけることはできない。なるほど。でも、もう少しゆっくり進んでもらわないと。さあ行くぞ。珠代様を待たせるわけにはいかない。どんどん行ってしまった。ユシロさんの匂いが薄くなった。こっちじゃないんだ。 I know. Relax, Tanjiro. We gotta get you this bread, bruh. I know the scent is getting weaker. I got you, man. Relax. He's just gonna make you fight demons anyway. It's all good. There we go. We blocked that. I love this game, man. It's like super smooth, bruh. It's super smooth. Oh, you back up. And I also like using Nezuko more. Like, way more. She's a beast. Lock break. There you go. Oh, yeah.We go ahead and parry that. Back in the mix. There we go. Easy money. こんなところに屋敷が。早く来い。いいか、あの方に失礼のないようにしろよ。
どうぞ。ただいま戻りました。先ほどはお任せしてしまいすみません。その奥さんは？この方は大丈夫ですよ。ご主人は気の毒ですが、拘束して地下牢に。人の怪我の手当てをして辛くないですか？鬼の俺たちが血肉の匂いによだれを垂らして耐えながら人間の治療をしているとでも。よしなさい。辛くはないですよ。普通の鬼よりかなり楽かと思います。私は私の体を随分いじっていますから。鬼舞辻の呪いも外しています。呪いが体をいじった。場所を変えてお話ししましょうか。あなた方の話も聞いておかなければなりませんからね。そうですか。そのような事情がおありだったのですね。でしたら、やはり力になれることがあると思います。それにはまず、先ほどの続き、私たちのことをお話ししなければなりません。先ほども申しましたが、私たちは鬼です。ですが、私たちは人を喰らうことなく、暮らしていけるようにしました。人の血を少量飲むだけでこと足りる。血を？それは…不快に思われるかもしれませんが、金銭に余裕のない方から輸血と称して血を買っています。もちろん彼らの体に支障が出ない量です。そうか、この人たちから鬼特有の異臭がしない理由はそれなんだ。ユシロウはもっと少量の血で足ります。この子は私が鬼にしました。え、あなたがですか？でも、え、そうですね。鬼舞辻以外は鬼を増やすことができないとされている。それはおおむね正しいです。200年以上かかって鬼にできたのは湯城ただ一人ですから。え、一つ誤解しないでほしいのですが、私は鬼を増やそうとはしていません。不治の病や怪我などを負って余命いくばくもない人にしかその処置はしません。その時は必ず本人に鬼となっても生きながらえたいか尋ねてからします。嘘偽りのない清らかな匂いがする。この人は信用できる。珠代さん、鬼になってしまった人を人に戻す方法はありますか？鬼を人に戻す方法はあります。は、教えてください。どんな傷にも病にも必ず薬や治療法があるのです。ただ今の時点で鬼を人に戻すことはできない。ですが私たちは必ずその治療法を確立させたいと思っています。治療薬を作るためにはたくさんの鬼の血を調べなければなりません。そこであなたにお願いしたいことが2つあります。1つ、妹さんの血を調べさせてほしい。2つ、できる限り鬼舞辻の血が濃い鬼からも血液を採取してきてほしい。禰豆子さんは今極めて稀で特殊な状態です。2年間眠り続けたとのお話でしたが、おそらくはその際に体が変化している。通常それほど長い間人の血肉や獣の肉を口にできなければ、まず間違いなく凶暴化します。しかし驚くべきことに禰豆子さんにはその症状がない。この奇跡は今後の鍵となるでしょう。禰豆子。もう一つの願いは過酷なものになる。鬼舞辻の血が濃い鬼とはすなわち鬼舞辻により近い強さを持つ鬼ということです。そのような鬼から血を取るのは容易ではありません。それでもあなたはこの願いを聞いてくださいますか？それ以外に道がなければ
俺はやります。珠代さんがたくさんの鬼の血を調べて、薬を作ってくれるなら。そうすれば、禰豆子だけじゃなく、もっとたくさんの人が助かりますよね。そうね。あ、まずい。伏せろ。ヤハバの言う通りじゃ。何もなかった場所に建物が現れたぞ。巧妙に物を隠す血気術が使われていたようだな。しかし足跡までは消すことはできぬ。わしの目にはごまかしは効かぬぞ。鬼狩りは鬼と一緒にいるのか。どういうことじゃ。それにしてもすさまる。お前はやることが幼いというか、短絡というか。ヤハバはうるさいの。私のマリのおかげですぐ見つかったのだから良いだろう。あいつら、鬼舞辻の手下か。今までの鬼と明らかに匂いが違う。強いのか。濃い匂いだ。肺の中に入ってくると思い。ん？耳に花札のような飾りの鬼狩りはお前じゃの。俺を狙っているのか。面白いの、面白いの。十二鬼月である私に殺されることを光栄に思うがいい。十二鬼月。鬼舞辻直属の配下です。さあ遊び続けよう。朝になるまで、命尽きるまで。珠代さん、この二人の鬼は鬼舞辻に近いですか。おそらく。では必ずこの二人から血を取ってみせます。 Oh yeah, go time. Let me watch out though.Go ahead, knock that out. Now we're back. その札を通して、俺の資格を貸してやる。俺の資格があれば、奴らの攻撃が矢印になる。There we go. さっさと鬼どもの首を切れ。It has to be a way to parry those. I'm trying every way. No.あのお方が褒めてくれるの。うん、さっさとカルトしようと。一郎君のおかげでマリの軌道は見えるようになった。あとは俺が対応すれば。 Oh, I needed that tough one. Super tough one. I needed that. もっとだ、もっと体を。そろそろ終わりにしようぞ。私に合わせろ、ヤハバ。 Not goodHello? Oh my... Bruh! Relax! Oh nah, it's fire though! That's the crazy part! It's fire though! Uh-huh. Oh wow!Block that one. Block those. We eat those, man. There we go. Let's go, Tom. Come on, Tanjiro. Alright, all I have to do is run, right? Yeah, I'll just run, because that's looking kind of crazy, bruh.It does show you the line though. And I like this demon right here because the character model reminds me of Maki from Fire Force. Not Fire, wait, yeah, it is Fire Force. Yeah, Maki was dope to me. Can I hit this? Nice.
Oh, that wasn't strong at all, though. I was going for the finish. Super tough. Let me get out of the way before I get clapped. Nope, nope, nope. Too fast, man, too fast. And we could jump over those. Easy. ザコの分際でやりよる。そうでなくてはの。ん？そちらにいるのは逃れ者の玉代ではないか。これはいい手土産じゃ。ヤハバ、首を四つ持ち帰ればよいのかの。違う、二つじゃ。鬼狩りと逃れ者、残りの二人はいらぬ。ふん。鬼狩りの首を取る前の余興じゃ。先に女の首を取ってやろうぞ。さあ死ね。禰豆子、やれるのか。確かに禰豆子が片方を相手してくれれば俺ももう一人に集中しやすいけど、いや、悩んでいる時じゃない。今はやる時だ。禰豆子、一人を頼む。俺はもう片方をすぐに倒す。それまで持たせてくれ。私の相手をするつもりか。愚かよの、愚かよの。 Oh, I like this matchup even more. 私の針で体中に風穴を開けてやる。禰豆子 is like that. I like this matchup even more. You tripping. Oh, wow. Okay, bet. There we go. There we go. Uh-huh. Did the wrong attack. Tough. Okay, get serious. Let me see what you're doing. The same attack as last time. I know. Oh, I know I can't block that one. I'm not even gonna try. Jump over those. Probably send one more, right? Yup. I know, I know. She has that knockback. That's pretty tough. There we go. I'm trying to get into the midst. I should have just did a grab right there. I thought I would get the block break though. That's tough. Oh, no, no, no. Gotta run, gotta run, gotta run. As we run, we'll get closer. She thought about that one, huh? Uh-oh. Let me... I can't get close, man. That's tough. I wasted my whole boost. Watch out. Nope. Alright. We're on this, though. Like, her moves... I wouldn't dare use her online if she's usable. Oh, I was just playing. Oh, no, I meant what I said. There we go, finally. Thank you. That took longer than it had to, for sure.
娘が。あいつ押してますよ、珠代様。ええ、しかし相手も鬼。このままではいたずらに時間が過ぎ朝を迎えてしまう。私が何とかしなければ。そろそろ薄汚い鬼狩りには消えてもらおうか。それはもう残酷に。焦るな、焦っていたら状況が見えなくなる。少しずつでいい、見極めて距離を詰めろ。俺ならやれる。 All right, switch over to Tanjiro. 見れば見るほど薄汚い子供たち、わしのそばに寄らせはせんぞ。 There we go. 矢印を放ってくれ。I just have to watch out for his moveset, man, because I haven't seen it before. Hit him with the whirlpool. Easy money. It's like he's not even trying. Where did he go? All right. Show me something.Nope. Almost. Almost had me there. Nope. Oh, wasn't close enough. We got lucky right there. We got super lucky.Oh, damn. Too close, too close. I should be good. There we go. Once again, most of these attacks, you just have to just run. Just run. Oh, he caught me with that. Luckily, I was paying attention. Oh, and I fried the ultimate.完成させるために、どんな鬼とも戦う。戦って勝つ。横見ぬグルマ。やった。おのれ、首さえ持ち帰ればあのお方に認めていただけたのに。許さぬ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 。汚い土にわしの顔をつけおって、お前も道連れじゃ。あ、しまった、相打ちだ。ああ、技を放って受け身を取らないと。体がぐちゃぐちゃだ。地の方、打ちよ。出せ、技を出せ。こんなところでやられるな。水車、滝つぼ、水面蹴る、しずく波紋突き、ねじれうぜ。ダメだ、疲労で刀を。
逃げれない。早く行かなければ。鬼はまだいる。すぐ行く、すぐ行くから無事でいてくれ。どうか無事で。死んでしまったんですか。間もなく死にます。これが呪いです。体内に残留する鬼物児の細胞に肉体を破壊される。炭治郎さん、この方は十二鬼月ではありません。え、十二鬼月は眼球に数字が刻まれていますが、この方にはない。おそらくもう一方も十二鬼月ではないでしょう。弱すぎる。弱すぎる。あれで、この血が治療薬を作るための手がかりになると良いのですが。先ほどから禰豆子さんがこのような状態なのですが、大丈夫でしょうか。大丈夫です。多分二人のことを家族の誰かと思っているんです。家族。しかし禰豆子さんのかかっている暗示は人間が家族に見えるものでは。私たちは鬼ですが。でも禰豆子はお二人を人間だと判断してます。だから守ろうとした。俺、禰豆子に暗示かかってるの嫌だったけど、本人の意思がちゃんとあるみたいでよかった。すみません、禰豆子、禰豆子、離れるんだ、失礼だから。ありがとう、禰豆子さん、ありがとう。生きたいと思いますか。本当に人でなくなっても生きたいと。このまま病であなたは命を落とすでしょう。ですが、人でなくなることは辛く苦しい。私たちはこの土地を去ります。鬼物児に近づきすぎました。早く身を隠さなければ危険な状況です。それにうまく隠しているつもりでも、医者として人と関わりを持てば鬼だと気づかれる時がある。炭治郎さん。はい。禰豆子さんは私たちがお預かりしましょうか。え、絶対に安全とは言い切れませんが、戦いの場に連れて行くよりは危険が少ないかと。そうかもしれない。確かに預けた方が禰豆子のためにも。玉代さん、お気遣いありがとうございます。でも、俺たちは一緒に行きます。離れ離れにはなりません。もう、二度と。わかりました。では、ブーン長久を祈ります。じゃあな。俺たちは痕跡を消してから行く。お前らはさっさと行け。あ、はい。それでは、玉代さんも石郎さんも、お元気で。行くよ、禰豆子。炭治郎。お？お前の妹は美人だよ。
So coming up next, we do have echoing drums. Like I said, I have to turn the music off to avoid copyright. And once I do that, I'll start pumping out these videos mad fast. Because these chapters aren't very long. Like chapter 3 wasn't that long. Chapter 4 isn't looking that long. And so once we get through these copyright claims, it's going to be smooth sailing. If you want to see more more Dragon Ball, my fault. If you want to see more Demon Slayer, be sure to let me know in the comments below. You all be easy. Peace.